Мас хратко, како може да поздави ме? Дао им брадер. Ма не им дао брадер, него он, кој им дао синоч један леба и пеше с паштета. Ма ние један хлеба има и он. Да, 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 и две конзерве рибе, три, не знам колко. Ајде, супер што си оде, да е некој други оде, знаеш како би сад тоа било другачије, него си видо све, био си с нама, видо си све, уверио си се. Нема шта причам, брате. Све е видено, сви су видели, брате, цел регион је видо, брате. Кака, бре, унице, кака, бре, туге, ту... Ма не нервире се. Ма не нервирам се, него су... Ова задатка, плоќе. Бедни су. Што ще ти каже твој пут? Они мисле да сме ни овде дошли да се вијамо, да се колемо. Во је игра, бре. Ја се игра, с тоа ником с никим се не сажа због неке игре. Да ќе да се бијам секој, да се мрзам, да се сватам. Во је игра. Данас сам... Преночили једно вече. Сад сам победио ја, сутра ќеш ти, сутра ќеш овај. Па једино ми, е, једино ми драго што ќе до петка тамо да буду, па нека се тамо до петка издржа лепо, као што смо ми, и все во ред. То је